Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga tabi sa tuya agabos mga tugang. Ecstasy. Martes na naman. Ecstasy. Extano. Fetsa 18 kan Nobyembre 2025. Tandang ketumbang bang ketumbang ketepe 44 días. chikitan chikititan New Year na. Morning, good morning, good morning. Mauran, malipot. May mga weather systems kaya na nakaka-afektar. Pag sinabi tang weather systems, pasimplihon ta, kamugtakan kan panahon genial. na minadara po kan pag-uuran. Daiman po ning low pressure area. Sí, me gusta mi así. Kaya ingat-ingat sa natabi. Sa paggampang niya to kaining kaaldawon, ano dapat ang permitang ipigpainot sa gabos? Aber. Mahal na Diyos, dapat enot permi sa gabos. Happy birthday sa nagkukumpleanyo. Me gusta mi Programa ng Tingogan Banwaan. ecstasy. Extan Unayon niya to ini Diyon. extano. Iriba-iba kita sagkod alas 10:30. Tano. Sa luwas tulusan ng yaw na no. Extan Si Compadreng Al, si Pading Jomar, Buda si Karen. Sa Manibela si Henry Mata. An kabanga po kan fuwersa kang news team yaon sa Metro Manila. Igo pong pinag-atindiran na mga aktibidades. Mantang sa newsroom kaya dyan sa technical control June Napolis. Sa newsroom nanginginot dyan News Director Mardela with Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. chikitan chikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampam bang ketumbang kepin. Chikitan chikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe Jerome Nico Martinez ang kasabay-sabay niya to dyan sa IT bang ketumbang ketepe tepe tam. para po sa broadcast man kan DCGB worldwide netwide. Ano? Ecstasy. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang sa indo pong makakairibanan. Pio Fernandez sa Timo Kalmanwaan sa DCGB. Pio Fernandez. My little soda pop. Ako po yun. Pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kalmanwaan, Pio Fernandez. Morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. 44 días. New Year na June. Sige, aramon ta daw ni istorya dyan sa luwas. May impormasyon tulos ang sa tuyang tropa. Al Armario on the
the Spot Report. Ano lamang ang bitbit mong impormasyon, kumpadreng Al? Good morning, Tabe. Yes, maura na morning pa de. Day man masyado nin epekto. Digdi sa Bicol, mga rally-rally kontra korupsyon dahil namamatian kan barangay. Ang mga positibo man na naginibuhan, kanday pa nagbutua ang kontrobersiya laban kay dating Congressman Saldico. Dakulon lugod ngunyan pa de, ang nakakaoron tang naiirak kan mahiling sa video na naniniwang na si dating Congressman Saldico dahil ngayon sa sobrang stress. Maski puro papano, sa mga feedback na nakukuata, may dakulaonon man na naitabang si Congressman ko para sa Bicol Region. Darakulaon na mga proyektong infrastruktura, mga patinampo, mga building na para sa programang pansalod. Siring kan na mga ongoing na project, kan na mga opisinang pangriyon dyan sa Barangay Rawis, kasabay naman, iniong ongoing na building na Pigigibo na yaon digdi sa may compound kan BRHMC na planong gibuhon na super hospital digdi sa Bicol Region. Asin kon nahilingon sa mga barangay, dakulaonon man anay tatabang, lalo na kan aktibo pa si dating Congressman Saldico sa mga patinampo, mga health center, mga covered court, mga patubig, eskwelahan, asin iba pa mga proyekto sa barangay. Kaya common na reaksyon mo niyan kan mga feedback pa na nakukuha, may relasyon digdi sa issue kan korupsyon na parariyo man sa nangaya, parariyo man sa nang nagigirinabang ang mga politiko, halo yun ng kalakalan sa gobyerno, ang issue manungod sa kickback na mabalisyahan lugod kan publiko na minsan ang mga rally-rally kanibang grupo may irarom o may ibang objeto. Bako man talaga issue sa korupsyon, kundi may halong politika dahil namamalisyan kaniba na ang ibang organizer kan mga rally-rally may apelasyon man sa ibang politiko na kalaban ni dating Congressman Saldico. Asin bako man malinig ang pangaran pagabot sa issue kan korupsyon. Sabi nga ni kaniba, ang tunay na solusyon sa korupsyon bako pagkanulo kaniba kundi nasa sadirita. Iyan pa ang informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al. DZGB on the Spot Report. Sa inisyal na bungkaras kan informasyon, natayan tanag siblagan palan June si igwa pa ngunyan si Ellen Adarna, buda si Derek Ramsey. Nagsiblagan na. Anong kausa ka ito, June? Basta bako ika ha, let's check ha, siguro dohon mo an. Wala kang kinalaman ditong Montres ka. Dahil nagsiblagan na baga si Ellen Adarna, buda si Derek Ramsey. Ha? Ano daw ang sisay daw ang kuan? Pinablatter mo na, June. Tabat kung ika na naman ang kunyan eh. Baka makaabot ka duman sa Blue Ribbon Committee. Gisahong ka ni Marcoleta, buda ni Chairman Ping Lacson. Sinasabi ko sa iyo, you are creating chaos. Siper ka sana, Jason Gomez Poyo.
nagsigunda si Jason Gomez Puyo. Bako kadaan ko niyan. Bako ka. Ah? Double P ayaw nigi. Ano? Double P. Yung pipi? Walang hiya ka, Indimar. Saro ka man. Out of order ka. Out of order. Nagsiblagan na. Loko-loko. Day, out of order ka, Indimar. Day ka. Out of bounds ang sa imong mga ang sa imong mga ano ini suwestyones. Ano man agad nakikik nakapira na ini si Derek Ramsey, kung sabi man ni Kagawad Bong Logronyo, kaiba niya na daa kang 3-3 Spain si Kagawad Bong Logronyo. Si Seng kairiba mo tabi Kagawad Bong. Si Derek Ramsey. Si Derek Ramsey na ginang kairiban. Kagawad Bong. Kagawad Bong Logronyo. Country 3 Spain. Nakulo na dyan na mga, igwa naman yung post si Kagawad Bong na susayang pintura bagangon niya na kuan. Tutulak. Igwa na because this is parang panibagong inobasyon ini sa mga pintura, kumpanya ng pintura na talagang environment friendly. Yan. No di, ang kaibanan ngo niya ni Kagawad Bong, si Derek Ramsey. Kaya nagsiblaga na buda si Ellen Adarna. Ay, Maria Sibna. Ayan tabi, subaybayan ta daw ini kung saan man kita darahon kan istoryang iyan. Pag sa mga artista baga yun ang nagtitiripwasan buda nagkakarabitan. Yan. Halimbawa, so artista may kabit na kontraktor, may kabit na politiko, may kabit na negosyanteng dakula. Urog mahon ang tao kaan. Pig irestorya, garing nga masiramon nga, garing nga mapirakon nga ito, kaya yaon nga duman sa kontraktor. Ano yun? Pero pag kitang ordinaryong tao, an may kabit. Halimbawa, susaro may agom, susaro may jowa, ranihon man ang buot duman sa may agom. Nagkarabitan. Katsuro chismisi na ang tabi yun. Kakrokondinari papatiyan. Maray nga ni ini si Junta. Kunyan ini talaga. Diretso ini. Diretso ang pagiging kunyan niya. Kometido. Ano dyan? Kometido. Basta makukan may kinalaman sa Derek Ramsey. Siper ka. Bastan aram tangon yan, kaibanan na ni Kagawad Bong Logronyo si Derek Ramsey. Ayan tabi Taon-taon di artista si Anjuliana pa. Anong nangyari ka Anjuliana ba kung inistoreta ni kasuhapo utrohon tangon ta kunyan. Taigwang utro daw ng istorya mo ki kunyan ki Anjuliana. Ano nang nangyari talaga ngayon sa lalaki? Nabitin nga ako kasuhapon sa imo sa Bicol Target. O di sige, taod-taod man tabi Sabi ni Kunyan, sabi ni Kagawad Bong, kan 3-3 Spain, tul-tul yan si Pading Jun. Tul-tul kada pa din, tul-tul kada Jun, sabi ni Bong na Logronyo, Kagawad Bong. Kuntorog. Kumpadring Noel. Good morning, buddy. Yes, sir. Gary, si Aljo, nakadroga. Nakadrugs. Taon-taon pag-oristoryan ta. Ito yung pinangaralan ni Senator. Ay, kulibat ko, kumpadre. Igwa ka na dyan kuryente. Ikaw na. Thank you very much. Ining-ing ko ito. Dahil ko sana ito pig on air. Ining-ing ko sana. Yan. Natakot sa'yo mo si Aliko. Ining... Kaya kuryente ang kami tulos. Kaya ngayon may reklamo ginari ini.
De ining ko ito tamasupog man na on air ta naman. Ini niya ko pagday mahiling mong gusto mo. Balik kita kay LGB. Balik. Si Aljo. Anong pagsumati mo kita? Sige niyan tabiloto at the end of the day, mga senador pala. Taon-taon kumpadre ha. Pag-oro istoryahan ta. Sige. Mag-uulok lamang kita ko niyan. Gubos na kita perwisyo. At yun na nga ni Ibaga. Gunmuan si Derek Ramsey buda si Ellen Adarna nagsiblaga na naman. Nagninigar manining sa kuyang technician digde. Bako daw ikanday lang. At baka uman nga ni ako, tauto na si Kagawad Bong Logronyo. Midbid mo si Bong Logronyo. Iyo. Oo. Country Trace Paint. Bako. Iyo. Ang kaibanan niya ngunyan, si Derek Ramsey da, bako man na si Ellen Adarna. Iba na talaga ang mundo. Ano, twisted na. Iba na. Si Saldi ko, nag-apod sa ko kasubangge. Kung nigo da Kaya kong pala- palandingan, susarong helikopter, itaw niya da sa ko. Kaya pala sige ito labad-labad. Tinahanap ka. Naniniwag na ako digdi sa kunyan sa Timbuktu. Hindi gan sa akong nindo. Mao, yan man yan. O yan ang simento man ang atong nindo. Tangki itong luma na mabubulsot duman sa helikopter niya pag naglanding. Arin naman, so may presyo, so tama lang. So tama sa nang loko-loko ka. Sige pa de, sige. Thank you. Mabuhay ka. Yan, si Pading Noel na manalo. Tumbang ka bin. Urulok lamang kita ta. 44 days sa sadabaga Pading June, ano? Man-New Year na. Kamu man daw ba ya? Sige, aramon ta mo ng istorya dyan sa luwas. Si Pading Jomar Bien, yaon man sa linya, hali duman sa Premier Distrito kan Albay. Jomar Bien on the spot report. Kumpadreng Jomar, what's happening na dyan? Salamat pa rin Pio. Istrikto nung pa rin Pio. Si Sai. Na-istrikto ng media dahil kami pwede magtulog, dahil pwede mag-upload, dahil pwede mag-live. Bawal ang live video, live on air pag ganyan si Presidente. Iyo. Na, Oho. mag-record na lang daw. Kung pwedeng idulok sa siyempre sa mga ano ini sa mga department head digdi sa mga official pwedeng magkaigwa ki interaction with the PBBM digdi sa by the way na sa mga dai pa naka monitor ka sa bago ano yung kami digdi sa Kararayan Naga Elementary School sa Tiwi. Mabisita digdi si Presidente Bongbong Marcos. Ang garo mangyayari, garo visual inspection lang, ma-inspection lang siya. After na mag-inspection sa mga damages digdi, mapasit na digdi sa sentro para sa interaction with the mga officials. Iyo. Bako sa media. Kami ang papel, maghiling, mag-observar, pwede mag-record, pwede na mag-live. So, bilang kami sa lugar na itinaw sa Muya, pagka may speaker man pwedeng magtulok sa speaker sa nga ni dang supigururunan pero dahil pwede magtambay sa speaker iwalat sa na duman sa pang-record pamalik na dahil ara mo kumpadring Jomar pigisip ko garing pati sa speaker labaw pa nga ni sa kuya sa ingkoy kag sa pang-record Pading Jomar dahil ka na natuod ka dahil ka na nasanay ka na pag minabisita bagang presidente outside of Manila gulpi man ang pasalikan mga protocol officers. Ano, kundi nakimahirak na pa din. Pag ngayon may nag-violate, kami ngayon madadali. Sa Manila baga dahil ba sa ibang digdi man sa gulpit, ara mo pa-recognize man sinadasinda man ang bida. Yan na mga protocol. Pag may pumino na media, Roso ini. Roso, ata na sabi ko sa imo.
Grabe ang kuan man kans. Ini man ang pagkakataon nindang mag-sign sinda na kami ang mga nagkakaput kang presidente. Magsunod ka mo sa mo. So Ege. bako lang print, bako lang broadcast, pati vlogger ay imbitado digi tabi Aha. pa din Pio. Mhm. Tigkaroon man ng instructions. So medyo nga ni sa iba na media is nag-risk na kung paano. Dako lang ani yung mga officials, so local officials, araniyo na, so local government officials. Iyo. Si Mayor Jojo Pinaymaco, Vice Mayor Ami Villanueva and Council, and yun naman si Governor Noel Rosal, si Assistant Secretary kan Department of Agriculture, Nicholas Manalo. Ano naman, kay kita interview ko sa bago, kaya lang dahil ko na-edit pa to record ka. So ginibo niya, biniriyo na sa mga taga-media, Iyo. record dahil na magsaro-saro, siyempre, sa kadakulan kayo ni. So DepEd, nagpahayag naman sa DepEd Albay na hindi pa lang sa tuwi. So lamentan, may damage. Siniman sana na building, ining Kararayan. Kararayan. Naga. Mhm. Medyo alawi, galabang building ini na nahalingan dito. Other than that, dahil man nakiibang significant damage sa mga eskwelahan, digdi sa Banuaan Kantiwi. Pero sa bilog na probinsya Kanalbay, dako may mga datos nang ipinaluwas, dahil pa na-release datos kan interview ng Katabago. So, as of this time, pinaprosesyon na kaligde dahil parero. Yan. Kamo. Oho, dan ka mo. Kami ang mga kondigde. Kami ang mga busing digde. Baka umabot na kaya, pero yun ang ano sabi ninda, yan mang ginaray subata. Yan. Kapos uncertain. Dahil man sila nagtutaraw baga, ano ba, kaya may ato kan araw kayo oras maabot, sigurado maabot. Oho. Puro sana sinda baka. Tapos pagalidig di, baka magpaligas o baka kung ano. Puro sana araw kaya. For security reasons kaya pa rin. Taon log na lang kita kang update, pero Sige. pasensya na, dahil ma-ila-live, may kitang instruction, no live coverage, dahil pwedeng live sa FB, dahil pwedeng live sa radio, dahil pwedeng live sa maski ano, basta i-record na sa nangayanin do sa speaker ka na kan sound system digdi sa venue kan pagbisita na ni PBBM. Yan pa Sige. rin mga impormasyon, Jomar PNTC. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwag. Yan so pagbibisita taod-taod anytime kan sa tuyang presidente ni Code 1 digdi po sa probinsya ning Albay kan saro hali anduman sa Catanduanes and from Catanduanes nagpasiring naman sa Manila and balik naman digdi po sa Bicol diyan sa Tiwi Albay. Yan. Maray na aga sa tuyang amigo si Manong Alex na Avezilia. Maray na aga tabi Manong Alex. Sayang katabi Manong Alex. Siya ang kadigdi sa Bicol. Good morning tabi siya sa imo asin sa grupo sa Barkada. Yan. Sabi man ni Jason Gomez Puyo, si Jason na Gomez Puyo, ako, dai po ako nindo dyan pagdadamay ki Ellen. Tawara po talaga akong aram. Sabi man ni Jason na Gomez. Pag pobre, ichismis ka pa na duratunon. Ibagad yun Pag artista, okay lang. May karabitan baga may jowa, may significant other. Okay lang yan. Urugmaon pa kita. Tigir istorya mo, maswerte nga. Garing ay dakulaon nga sukuang ka ito. Taduman Pero pag chismis, duratunon nga, dahil na ngayon na kontento. Sus, kakurukundinarihan sa komunidad. Pero pag artista, urugmaon pa kita ka na pag-iristoryahan yan ng mga karabitan na yan. Tabi? Taod-taod, an iba pa itong sumanungod kay Zaldico. Well, on the human side of it, tabi yun tao pa man giraray bagaan si Saldi, si Congressman Saldico na dati. Tao pa man giraray yan. With feelings, emotional feelings. On the human side of it, haliuntan issue political, haliuntan isyong iyan sa flood control project, he's still a human being.
tao ta pareho tamanan. Maski gura no taka ko krokondinari tayan, he's still a human being, a creature of God. And di taman tabi yan mai-aplikar man baga ano. An sa tuyang pagiging sabi na nga ni diyan matitest man ano ang pagiging Kristiyano man niya to halimbawa applying the principles na ipinagturo kan sa tuyang kagurangnan. Ano na yun na nga niyan, tao man iyan, tawan tama ning simpati maski puro paano because no one here in this whole worldwide world is perfect na daining kasalan. Tabi ano, kundi naron man kita o kung ano, gabos kita, nagtuturo kitang may kasalan si Saldi, Congressman Saldi, ang tulong muro, nagbibiltada man sa sato. Sa totoo lang baga tabi no, on the human side of it. But on the legal and on the political side of it, ibang hororo na po yan tabi ano. Ibang hororo na yan ha. Sige, babaltadahan tayo ta si kumpadreng Jomar Bien. DCGB on assignment. Pading Jomar, what's happening na dyan? Salamat pa din, Pio. Actually, nagtatiming akong makaulay si Governor. Hapot nunta kung ano man ang mga, kung sakali may mga ipapaabot siya sa Presidente pagkabutigdi. Kasi bago pa lang ba man pala ito sa grupo ni Mayor Jojo Climaco ang nahiling ko. So, dapat pa lang yung kadahit pa nahiling si Mayor Jojo Climaco tanti. May kaunod si Gov. Pero pigapasabot ko. Kung mapipwede. Sige, idiretso mo pa ding Jomar, idiretso mo ha, tanganing data mako ni masyado. Sige. Iya. Iligon tayo na. Kung makadulong kita ki Gov, kung pwede may kauron si ano ini, mga hali ini sa ano ini, sa probinsya. Probinsya I mean sa Manila, mga kauron. So, bayan na dito na istorbo na ito. Yan. So, sangon yan pa rin, Pio, sige na ang arabotigdi kang mga dignitarios, bisitas. Actually, nagkapira pa man sana ang hali sa Metro Manila, Department of Agriculture, National Disaster Risk Reduction Management Council, Anion Digdi, DSWD, DepEd, ang DepEd probinsya nahiling ko pa lang. Iyo. Dahil ko pa nahiling sa region and so sa national. Ang klase, diretso. Iyo, sa kararayan. Diretso lang ang klase. Libot sa classroom, diretso ang klase. So nagkakaralasi digdi dati sa naulag, alabaon nini. O digdi sa stage, nagkaklase pa din, Pio. Makeshift classrooms. So stage baka gan stage baka may atop-atop man. Iyo. Sa stage. Yan si Diyan gabos ng klase ng mga aking ini. Pero inda kung napasa na insuli bata, ang classroom na naapektaran digdi na daing atop digdi sa kararayan. Sobrang sampulo ini. 1, 2, 3. Adaman mga anom. Mga anom. Pero sarong klase lang ini nahiling niya to digdi sa stage lang. So iba siguro baka pikir schedule kaya kitang makaulit diretso ang klase. Garo de kinangayari. Matamo na digdi sa grounds pero sa mga klase diretso lang tabi pa ring, Pio. Digdi sa kararayan na Kararayan Naga combination ini kang barangay Kararayan. Kumpadreng Jomar, nawara sa signal mo. Kumusta ang panahon dyan mo yan sa 1st District? Particular dyan sa Tiwi. Yan na pagbibisita dyan ni PBBM. Yan, naputol yung signal. Kumusta? Jomar, pading Jomar, maki-redial kung ano nang sitwasyon tabi. Tatututukan ta si pading Jomar pag nag-signal yan, i-priority ta. Pading Jomar, naputol ka, go ahead Pading Jomar. Okay na ba yung signal? Diyan sa imong location. Kaswapon kaya na notisyang kita na yung managadan mabisita ang presidente diyan sa Tiwi, and in fact igwa na po ni mga advance party kasuhapon pa diyan sa Tiwi Albay yan. Sa Kararayan mag-a-assess kan itong mga school buildings yan, mahiling bada mag-i-interact po sa komunidad, mga lideres lokales, and kasabay man siyempre itong mga opisyales hali duman sa
Metro Manila. Pading June tabi okay na naputo no. Signal ka lang tabi kumpadreng Jomar ha, ikaw ang priority anytime na mag-shout ka dyan ng report sa imong location. Tanganing matawan tayo ng prominensya ganyan pong pagkaaga. Oras Pilipinas, alas 9:34. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Napahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, gamayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo ka ang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Tonic Bank, Pamas Colon. Tonic Bank, low monthly payments. Kami dito, and in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Colon. Sa Shoppers Home Loan, Pamas Colon. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ako na pala nga hiling muna. Igo kay kitang pigya Leona. Sige, si Karen na ala nasa linya hali diyan sa ayaw man na location. Aramon ta daw ang istorya ni Karen kung ano ang detalyes ka iyan. Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. Go ahead na. Yes, thank you, Tati Sergio. Formal lang binuksan ko pinaunan kan ang panlalawigan ng Albay sa oras na ini. Ang tulong ay daw na budget hearing sa taon na ini kan gobyerno sa Pinsoy Albay para sa paghimay sa mga pupundo na programa sa pakipag-urong kan DCP sa second district block number atong sa pag-improve sa mga hospital dito sa probinsya kan Albay atin sa healthcare kan probinsya. Karen, Karen, ano, kung diyan sa budget hearing kung ari na departamento o concern nakakuaning pinakadakulang slice kan budget. Ano pera ito so budget for fiscal year 2026-2027? 4.1 billion pesos Tati Sergio. 4.1 billion Yes. total iyan. Sa 4.1 arin dyan ang tinaunin prioridad kan administrasyon ni Governor Noel. Go ahead. Puro inisanti sa salud, sa healthcare services, pati sa pag-improve kan mga ospital, yaon man digdi sa infrastruktura, yaon man digdi ang Healthcare, including yung hospital facilities, siyempre,
plus infrastructure. Sa infrastructure, ano ang mga yan dyan? Kindly further break it down kung igwang ni impormasyon available sa infrastructure. Ta remember, so national government, daingon niya ng interest sa flood control. Iyon ayan ang problema. Taiguanin mga lugar na talagang dapat na tauan maning flood control project, pero daingon niya ng flood control. Yan ang problema. Inda ko kung dyan sa probinsya, igwaning budget para sa flood control. Pakihiling tabi dyan na sabi mo kasubago, health care system, including yung infrastructure kang healthcare plus sunod sa infrastructure. Sa infra, yes. Anon mga nakabugtak dyan tabi? Dahil kita sertiyo na specific kong detalye kung ano ang sasarapubon sa ini. Pero base dito sa budget message na itigsa o kan Provincial Budget Office, ma-focus ini sa health, housing, human capital, economy, environment, education and energy, agriculture and arts, roads and bridges, resiliency, tourism, technology, and transportation. Yan pag-isertiyo na pag-iiputan kaining mga puprotestuhan na pondo, pero di kitang specific kong detalye kung ano ang sasarapubon kaini. Pero rest assured sertiyo na babantayan sa iyan. Siguro yan ang poon kan budget hearing? Yes, sertiyo. Oh, di ano yan? Anong nakasalangon yan? Governor's office ba o anong departamento? Governor's office. Magsunod naman tayo sertiyo ang Provincial Health Office. Susundan na inikan Kiga Memorial Hospital, JBDAP, Theodore Memorial Hospital, Cagraray District Hospital, Pantaw District Hospital, Rato-Rato District Hospital, Manito Municipal Hospital, Villa Hermosa Municipal Hospital, Albay Drug Rehabilitation, asin ang tutulungan mga provincial offices, Provincial Legal Office, Provincial General Services Office, asin Provincial Human Resource Management Office. Gabot inisang kayo, mapuunin na alas 9, tagpod iya na 5:30, limpag sa hapon. Ano yan, committee hearing lang o sa budget hearing na mismo kang bilog na sanggunian? Yes, sir, Tiyo. Sanggunian budget hearing. Okay, sige. Ayan tabi sa Tiyo, tulungin sa alawin babantayan tayo ni Karen Ana, disipilin. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa sanggunian panlalawigan kan Albay. Duman kita kay kumpadre Jomar Bien. Voltadahan ta sa Premier Distrito. Sa pagbibisita po ka na presidente kung ano naan mga detalyes kayan, kung nagabot na o kung dai pa mga preparasyones pangyayari. Pading Jomar Giraray, what's happening? Good morning. Naputol Pading Jomar kasuba na natsimpo kay nag-report si si Karen Pading Jomar, wait lang paki-redial kung naputol si Pading Jomar. Aramon pagkatapos si Pading Jomar ma-break kitang alas 10 na news and hanap buhay tapos sa mga temas niya to. And yan na tao taning priority dyan sa First District kay kumpadreng Jomar na Bien tabi ang daling po mo na maray na aga tabi sa tuyang mga listeners dyan sa 106.9 WGB FM tabi sa Tabaco City tabi yan. Sige, di kita makadiretso kaya importante ni ki Pading Jomar ha. Diyan sa tapos kung kailang pag-arog kayo ng mga provincial visits kang presidente, nako, grabe man ang mga pauldot yan kan mga protocol officers tabi gigibo baga kitang gari primera bes pasan ng pagkakover kam presidente. Gulping mga restriction, gulping mga kung ano-ano, sus Mario Joseph naman. Yan, pighalata lang maka-redial si Pading Jomar. Well, anyway, advice na lang tabi Pading Jomar ha, redial na lang kung makalusot na. Tapos June, ilaog mo na yung mga hanap buhay, pwede na ba? Sa kalendaryo, hilinga daw dyan sa imong kuan. Pwede na. Tapos mabarita si Jen na alas 10. And diretso kita kan programa, taod-taod pakalis kan mga pagiromdom.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sige, diretso na kita ka na programa. Yaw na sa linya si Kupadre Jomar. Nagdirekta na sa tuya. Nakalusot sa linya pa ding Jomar. What's happening dyan sa Tiwi? Go ahead. Salamat pa rin, Pio. May mga chopper nang nag-ikot-ikot tigdi. Dahil taram kung iyon na ito, baka iyon na itong mapasiring duman sa Barangay Libo. Sa duman malanding mo na ang chopper sa Barangay Libo. Then from Barangay Libo, mga 2 kilometers away yan pa digdi sa Kararayan Naga Elementary School. Mabayland na sana si PBBM. Halik duman sa facility kang LGU, mahiwas ng facility duman sa Barangay Libo. Saka mapasiring digdi. So may uminagi na yung chopper dahil aram kung carry ba na duman si PBBM o advance na chopper lang itong una. Kasi siya napalantan, luminuya bigla sa signal kan mga network digdi sa napupwestuhan ni sa Barangay Kararayan. Kasubag ko pa ding Pio, nakaulay kan mga taga-media si Governor Noel Rosal, sararuan lang dahil sa kadakulan, so nagpa-interview na lang siya. Sabi niya na ang prioridad na ipa-report niya kay PBBM iyuan dai pa natatapos, dai pa na-rehabilitar na kuryente sa kabilugan kan Albay susug sa iya na sa mga 50% pa sana na kuryente na naibalik sa bilog na probinsya kan Albay. Kaya importante man na ining maipaabot niya sa Presidente Apuera. Kaya ipapaabot niya man ang mga damages asin mga kinakaipuhan sa lado kang agrikultura, pati naman sa infrastruktura. Ipinaghayag kan gobernador na maski na nga ni Bakuman Gulpe ang mga damages kumpara sa mga enok na darakulang kalamidad. Pero importante mang giraray na makantos sa Presidente ang mga informasyon na ipapaabot niya. Oportunidad dito sa atin. Alam naman natin na ang Albay, yung Bicol, palagi tayo niyadaanan. At last Typhoon 1, nag-signal number 4 tayo. Kaya napili natin yung BBE because part dito ng 5 na global area na na-declare na signal number 4. So mamaya, i-report natin yung damage natin, especially yung power, which we're now doing everything para pabalik natin. So, to this date, we're about 50 to 55% pa lang. Then, of course, the damage to crops natin, damage sa ating mga infrastructure. So, hindi naman siya grabe. Pero siyempre, kailangan i-report natin para makadagdag sa ating rehabilitasyon. What is important na mountain tayo ng ating national government. Ganun naman talaga ang role. Sa local government, makakaya natin, and tingin tayo ng tulong. Kasi remember, ang budget natin up to the year end pa. So hindi natin alam, sana hindi na, baka may pumasok pa. Pero sana wala na. So yan. Okay, si Gobernador Noel Rosal, sa pagkikipagdolay sa mga media, talaga ganyan na maabot na pa rin Pio, pinalaog na, gumagang isa din. Kaya ganyan na. Sabi, nakuputuhan technology sa tent, kaya saluwas ko na ako. Kaya sige.
So, purist-pura naman kami. Turukawa na digdi. Ito na naman. May helicopter pa yung minabot duman sa Barangay Libo dahil uyo na ito anytime ano na ito pero ang expected ata digdi sa later pa than 11 o'clock so I don't know kung may mga pagbabago so yung palipiyo waiting kami digdi sa Karorayan Naga Elementary School Jomar Bian DCG. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa Tiwi on assignment siya sa presidential visit ngunyan pong pagkaaldaw kan bulan ni Nobyembre. DCGB on assignment. Mabolta ang programa, mabareta mo na si Jenden Hanap Buhay. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa sobra 13 bilyon pesos ang totalmenteng danyo sa infrastructure as in agrikultura na dara ka magkakasunod na bagyong Tino as in Uwan, sigon iyan sa report kang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Uminabot man sa 1 bilyon pesos ang kantidad kang food as in non-food relief items ang naidistribur na sa mga lugar na hinapado, mantang sobra 90,000 na pamilya o 300,000 na katawo ang nagtitinir sa mga evacuation center sa bilog na nasyon. Katakod kaini nakapagtauna ang DSWD din 612 milyones pesos na ayuda sa sobra 2.25 milyon na pamilya na naapektaran kang Super Typhoon Uwan. Base sa record kang ahensya, nasa sobra 12 milyon ang naapektaran kang Super Typhoon Uwan kung sin uminabot na sa 2.1 bilyones pesos ang iwinalat na danyos sa infrastruktura, mantang 182.38 milyones pesos naman sa agrikultura. Yan ang bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt, man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Mga
Katugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Bueno, di nasa huring kabtang nakita ko niya na pagkaaga sa programang Tingugan Banwaan. Balikan tayo itong suki Anjo Nailiana. Yan, tayo so mga pigaw para kikiblit man sa tuya dyan. Nakikig na sanabay ako kan lalaking yan ta. Out of nowhere baga. Sabi ta nga ni kasubhapon baga duman sa Bicol Target. Basang na sanang puminugawak ini sa social media si Anjo Nailiana. Ratakan, tinira si Senate President Tito Soto. Dahil man ako ning privy, kung anong pinaghugutan ka ito, Diyon ano daw ang pinuunan? Ano ang pinuunan na arog ka ito? Basta na sa nabaga out of the blue, puminite si Anjo Iliana na may may nini may jowa da yan si Senate President Tito Soto, Senador Tito Soto. Dahil taisi kung anong pinuunan, tanataarukan, pero basta nasa nabaga yun. Nag-easter ito ning kunya, ning reaksyon sa komunidad. Dahil pa nakontento duman. Kaswapon o kasurong aldaw, puminite naman si Anjo Nailiana. Big encourage niya na Puwersas Armadas na pa din yun. Armed Forces na sa iyang iis-is na tumanga na ang gobyerno, pabagsako na ang gobyerno. Saan ngaya ka mo makampi? Mas maray ngayang magdesisyon na kamungunyan bago ngaya magkatirigbakan digdi sa Manila, bago magkasuruluan, bago magrayot, bago magkariribok, magpahiling na nga ka mo kung saan ka mo makampi. Ibagsak na ngayon ng gobyerno. Sus Mariosep. Gari niya ko, ano ang natira ka ini ni Anjo Nailiana? Pareho maniko niyan, ni Congressman Mio, si Congressman Barzaga, si Kiko. Iyan ang pinagasabitan na igwa kaning diretso na daiman pighahali kan gobyerno na mag-express ka kang nasa sabuot mo because we are living in a democratic, not in a authoritarian or dictatorial or communist state. Igwa kita ning freedom of speech and of expression among others. But freedom of speech and of expression carries with it yung necessary responsibility man tabi. Igwanin ko niyan, igwanin mga dapat mana sunodon arog kaya na dapat kung igwa kanin ihahayag responsibilidad mo na itong ihahayag mo, igwa kanin nagkakanigong ebidensyas. Igwa kanin nagkakanigong ebidensyas susog sa lay na masuporta kan sa imong ipigpapahayag. Pero kung ang pagpahayag mo tabi, pag-express mo, rarauton mo an sarong tawo. Nadaig ka man lamunin kung ano-anong kadahilanan,
responsibilidad mo na panimbagan mo yan. Sabi nga ni Ibaga, your right ends where my right begins. Dahil mo pwedeng tikmakan, subitis kan saro man nakataning mong nagtitindog man, tama kiirad man ito. Tapos mataram ka, diretso ko nga iyan. O, araw masanaan tabi ka, ano. Kung ikatabi mapahayag, ano, kay puhanan, igwaning logical and legal backup tabi. Ngunyan, igwa ka ning diretso magpahayag na disgustado ka sa gobyerno. It should be well within the parameters. Ang i-imponir lang kang gobyerno is make it responsible. So pagtara mo, day pigwawa, tumaram ka. Taday pwedeng, day mo express ang nasasabot mo, but make it responsible. Day ka magbuhi ng panara mo na ma-foment, kumbaga, ma-encourage ka nin ikakaribukan sa syudad. Naro kayo ning supahayag ni Anjo Naliana na tig-agyat na so kunyan. Kumampi na ngaya ka mo sa tabo. Bago pa ngaya magkakurulugan. Tapos, ikaw pa ito sa ito so kunyan na hayaga na nagtaram na mag-resign si PBBM. Yan. Pag nag-resign, who will? Si Sayan masunod. O si Sara Duterte na igwaman bagang ngunyan ning kanudian. O kaya paano na sa naiyan tabi? We are at the crossroads. Pero sabi ta na nga ni, the Filipino cannot afford anymore na pumait na naman kita ning sarong revolusyon, kumbaga revolusyon. Senador si Joey Naliana, Anjo Iliana, I should say, Anjo Naliana, nagpugawak na sa nata, kumbaga, nagpapansin man. Ay, nawa nga tao, ayan, ano. O, sabi nga ni Ibaga ni Gibo na Chodoro, Sekretaryo kan Defensa Nacional, totoo, one way of solving the problem is to recognize na igoning problema. Inaplikar yan ni Gibo na Chodoro. Totoo nga ya, igo kitang problema. O, pig-recognize na igong problema sa korupsyon. Now, corruption is not political. It is, sabi na nga ni, it is a criminal aspect. So pagbalgar kan leyes niya to sa gobyerno, criminal aspect yan eh. And ang solusyon dyan is not political because it's not politics. It's criminal aspect. Igwang criminal liability sa mga persona na pinagtuturo na involved dyan. Kaya ang solusyon dyan is not military. Ang solusyon dyan is judicial o kaya prosecutorial. Sa paging prosecutorial, paimbestigaran mo sa nagakanigong investigating agencies, sa ombudsman, sa gabos, sa ICI, ining sa flood control, and judicial. Pag sinabing judicial, isaangat mo na so kaso. Tanganing, mapanimbag na sumapanimbag. Not extra constitutional means ang solusyon. Kundi, igwa na ngunyan may naligaw ko ito. Basta pamuso man na abogado yata ito. O si Ruel Nagwanson ba yun or what? Basta dahil ko masala. Don't take me on that tabi. Baka nasala ako. Hayaga na nagtatarang na mag-resign na si PBBM. Pagkatapos ka na, will it solve the problem? Tabi? Yun nga ng question. The only way na masusobra ang problema is papanimbagon. Tama ito so taramo ni Gibo. Prosecutorial and judicial, not militarily and not, sabi na nga ni, extra constitutional means. Bako, kung arugan na, mapagalo na naman ang dalagan takay ni. Si Anjo Naliana, maray na hap agad yan sa kay Chaletti and Louis Vibar, tabi, yan. Now, talking about ining pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. diyan sa Tiwi, makunya diyan sa iya, hampang diyan sa iya, siyempre mga opisyalis, plus itong damages ipipresentar, saro diyan ining mga classrooms na daay pa nare-repair. May relasyon kan pagbisita man duman sa katanduanes ni Bongbong Marcos, kan nakalis na semana,
igwa dumani nagbuto ang informasyon na may mga eskwelahan na nadistroso pa ka nakalis na bagyo, yung Pepito yata yon, yung Super Typhoon Pepito, na pinagbudgetan man kan gobyerno for repair. Sagkod ngunyan, binisita na naman sa katanduanis ning sarong Super Typhoon na Uwan, so mga nainot na nadistroso na pinabudgetan, binisita ka ito man ka nakaaging presidente, pinagpaasikaso sa DepEd, sagkod ngunyan, day man nare-repair pa. Because of bureaucratic processes. Day pangani gyud na bidding or what. Yan, binisita na naman kan Super Typhoon Uwan, nadagdagan sa mga naraot na school buildings. Iyuman ngunyan, ang matambara kay Presidente Bongbong Marcos diyan sa Tiwi. Buda iba pang mga school buildings na nagkararaot man, bako sa nadigdi sa Albay, buda sa Catanduanes, bat sa bilog na Pilipinas. Question is, natatakahaluy. What's holding? And then, remember, kada taon baga, kada school year, perminata na sanang nadadangog sa bareta, sa TV, sa radyo, nababasa sa dyaryo, nababasa sa internet, nahiling sa internet, kulang ang classroom, sorobrado ang estudyante, shifting ang klase, kulang na perming classroom. What is happening? Ngunyan, igwag nga kitang nahiling na sarong tibaad lamang na lay na posibleng mag-resolver ka ini, ipinagsaangat na inisyalmente ni Congressman Caloy Andesloria kan 2nd District ang sarong proponidong lay na ma-speed up kan pagpakonstruhir nin mga school buildings buda pag kasabay na sa mga pag-repair kung igoning minaaging kalamidad. Yan. Yung basta simplify ta na sana saruining lay na ipapasar o kaya pinagsaangat na ngani for deliberations na sa komite buda maabot na sa plenaryo ni Congressman Caloy Andesloria nan katuyuhan ma-speed up ang pagpa-repair buda ang pagkonstruhir nin mga school classroom sa publikong eskwelahan. Dahil na perennial problem na sana ini taon-taon baga. Nadadangog niya to, nababasa, nahihiling sa TV, nadadangog sa radyo, bilyones ang budget kan DepEd. And yet, taon-taon, ang kada school opening, kulang sa school buildings. Pag may naraot, taon ang pigbibilang, bago makarecover, bago may mahirahay ang mga school buildings. Ehemplo, supig istorya niya to sa Catanduanes. Binisita kan Super Typhoon Pepito, perang taon nakalihis, binisita naman ng Super Typhoon Uwan, iyo pagiraray, day man na repair pa, nabagdagan pa so na destroso. So, ang sabi ni Congressman Caloy, enough of it. Mapasar nga kita nin lay, isinangat ko nga dyan sa Kongreso, ining pag-speed up, sarong lakdang na ma-speed up kan repairs and construction kan mga kunyan, kan mga classrooms sa mga pampublikong eskwelahan. Ano ito so ngaran sandali sa nata kunyan nung ko i-scroll down ko daw digdi sa tuyang record na kuan itong sa magayon ini ining pag speed up kan mga kunyan classrooms pag kunyan mga classrooms sa na ito hararom na ogaring ang kunyan ang kuan sandali hay na ito pigahanap ko lang tabi sorry dai ko lang na kunyan na ini na susaro ni yan wait saan na ba yun so mga post ka ito so sa eskwelahan sa eskwelahan harain na ito wait muna tabi ito so ito yan Classroom Acceleration Act na may objeto ining pakaskason ang pagtugdok buda paghirahay kan mga classroom sa tabang kan mga LGU asin pribadong sektor. Iyan so
ipinagsaangat na duman ni Congressman Kaloy Loria na I'm pretty sure makakakuha ini ni nakulao na suporta diyan sa mga kongresistas. Taram kan mga congressmen ang system, ang kahaluyan, sindang nasa ground, sindang pigraranihan kan mga paratukdo, kan principal, kan supervisor, congressman. Tabangi lamang na mahirahay ini, congressman. Tabangi lamang na mapatugdukan ini sa mas lalong madaling panahon ng school buildings. Mahirahay the soonest possible time ining na destroso kan bagyo. Pero as of now, tabi, sad to say, gulpi ang proseso. Yun na nga niyan. So, ehemplo ta, binisita ning Super Typhoon Pepito so katanduan Super Typhoon baga ito. Sundan naman ning Super Typhoon Uwan. So, classroom sa nagkadirestro so ka ito, naaraman niya to, halik dyan sa satuyang mga sources sa katanduanes, classrooms na nadistroso kan Super Typhoon Pepito, dai pa niya nare-repair because of these bureaucratic processes. Binisita gira rin Super Typhoon Uwan, nadistroso naman sa mga dagdag pang school buildings naman, nadagdagan sa mga naraot na dahil pong narahay. Kaya iyan po, easy iyan ka naman kongresistas. Kung gura ano kahaloy, what's taking them so long? Kaya ipinagpasar ini ni Congressman Kaloy Andes Loria na Classroom Acceleration Act. So LGU matabang taan DPWH bagang ngunyan nangangamote ta DPWH ang nagpapakonstruir kaayan ng mga school buildings sa pampublikong eskwelahan. Ngunyan, digdi sa Classroom Acceleration Act na bubusol ni Congressman Kaloy Andes Loria kan 2nd District, tarabang na sa LGU, matabang ng mga local government units, and sa pribadong sektor. Abay pa daw, with this introduction kang proposed lay na ini, sana ma-speed up man iyan na kunyan dyan ining pagdadangog kain sa Kongreso. Pero I'm pretty quite sure na makakakuha yan ng suporta, mahiwas na suporta dyan sa Kongreso. Aram kan mga kongresistas, sindaan pinaghahagadan ni tabang kan mga konstituentes nida sa inman na distrito, may madistrosong eskwelahan, maranian mga kunyan, ang mga paratukdo ang konstituentes, ang supervisor, ang DepEd supervisor, ang superintendente kan DepEd, marani. Because aram kan mga ini na suma congressman, ililaban ang mga kagadanin da during the budget process diyan sa Kongreso, tanganing mapunduhan ang mga arokan ng mga repairs. Now, igwaning nangyaring arokan, but yung problema, takahaloy na mapatrabaho. Kaya nga ni ipinagsaangat ni Congressman Kaloy na sarong lakdang Classroom Acceleration Act. Sumapay-speed up na ang pagibo nin mga classrooms, pagpakonstruir kayan sa tabang kan LGU, buda mga pribadong sektor. Sana po magduro-diretso yan asin maipasar tulos diyan paghali sa Congress, sagkod naman duman sa Senado. Pero yan makakakuha ning suporta because aram taday na talagang kaipuhan yan na may speed up. Sabi din ni 1032, morning Sir Pio, morning Mantabe. Pio Fernandez. Sabi man digdi ni 8683, no to revolution all or people power, useless again, no way. Sabi kan sarong texter pa niya to, ito pa, wara man yan ning numero, Papa P. Yung mga people power dan, nakos Mario Josep, Salamat po kan sa inyong paghinanyog, mahal na Diyos ang magbantay, day maghali, tulos na masunod ang samuya pong news director si Andy Mar, ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.